dziureczka przy samym brzegu. Tutaj jest dosyć płytko, z 3 metry, 3-4 metry, co nie? I patrz, co się będzie działo. Jest pan okoń spod lodu. O, takich nie za duży. Wracaj. Patrz tu, jakie okonisko. Taki okonek, okonisko. Oprócz tych dwóch okoni udało się złowić jeszcze jednego niedużego okonia i płoć około 18-20 cm. A na samym końcu postanowiłem zrobić kilka podwodnych ujęć.